Estad sujetas a nuestros maridos, para que también los que no creen, escuchan bien, ¿ah? La palabra sea ganado sin palabra con la conducta de su esposa. Amén. Hermana y hermano, muchas veces que hay tiempo, pitaq wasipi dueño. Paykuna riki tarde y mañana kachkanku. Esposokunaqa rin, noqaykuqa trabajoman riki siete y punto ya vamos, vamos. Cinco y tratar los seis llegan, vamos, vamos. Iglesiamanpas chaynallana casi. Wakinniqa ciudadpiqa trabajollapina. Como pasajero hinana riki. Manachu chayna riki. Pero warmikunaqa wakinqa astawan, pero kayta mal kachaman razón qharikunapaq. Hinaptinmi kaypi qhari warmikunata nin, sujeto ninanmi ukpiqa manchakuy. O respeto ninanmi ukpiqa, respetar ninanqa kasukuy. Huk palabrapi. Sujeto ninanqa, por ejemplo, imayna, no? Nin. Qhari o warmi, hermanos, kanan tiempo problema amo por pequeña cosita. Pequeña cosita manda un problema. Qayna seminariota niwan, pastor, matrimonio vidaymi separakuchkan. Pero imaynanpi, ¿cuántos años casado, hija nini? 14 años casado. Mire, hermano. 14 años casados. Por nadita, imaynanpi. Trabajó mi esposa hinaptinmi. Wawaykunapa reunionin karqanatinmi manana. Chay hora celularwan qayakamutin atiyanichu contestayta. Achaymi niwan esposo, esposo niwan. Imanasqa mana contestawankichu. Cuidado, qharikuna kachkawachi umamuyu. Por motivo, hermano, no podía contestar ese momento. ¿En qué estabas a usted ese momento? ¿Por qué no me contestas? Charamos pa hace problema. Hermano, mamá sabia kanki. Mana chayqa contestarunkichu. Celularnikita hapi hinaspayki chay tukuchanta yapamanta qayachayki. Papi, no he podido contestar. ¿Sabes por qué? Esta cosa había. Chaymi chay sabía parwayni. Pero wakinkuqa mana riki, no? Importante tomanchu. Dejaron. Hinaptinqa riki. Esposo imata pensan, maypicha chay warmillay. ¿Por qué no me contesta? ¿Dónde estará? Preocupado. ¿Sí o no? Icha manachu. Qamllapas warmi niwanmi riki esposoyki mana contestamustinki manachu. Chay chayllamanta hermano problemata hallakuyku. Estabas ahí. Warmipis como tenía carácter, nin, oh, tata mucho me controlas. ¿Por qué no me controlas mucho a mí? Nunca te controlaban que mucho tan entonces. Chay chayllamanta hermano. Manachu qanta controlasayki. Mire hermano. Chay chayllamanta rakinakuy hamun. Por pequeña cosita. Chaymi hermano, hermana, hermana, no sé mamá. Isabel, hermana Isabel, si usted tomaron es tu esposo cuando te llama, sujeto kaspaykiqa nisqaypi hinapas, no tiempo chata qoykuspayki, manana chay hora kanqachu tiempo y que en ese momento no haber tiempo, pero haber tiempo, más ratito, o pasando 5 minutos, llama, papi, estaba en esto. Discúlpame, por eso estoy llamando. Es sabia, sabia mujer. A su nombre, iglesia. A su nombre, a su nombre. Chayllamanta problema que no tenga ya está. Problemaqa nada chayllamanta miran, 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 masna, masna. Chaymantaqa puñuytapas munankuchu. Chaymantaqa ya. Chaychu matrimonio. Chaypaqchu casarakunki. Esposo. ¿Qué de tu papá? Pascual. Si usted mañana siempre no sé que trabajó, ma. Noqapas trabajoman pasakuptiykiqa munasqaypi purikusaq. Nisutiki ima nisunkima kara pay joven kaptiki, sipas kaptiki. Manam kay warmiwan allin kaymanchu. Icha manachu? Ninmanpis pi upallata pinsawanmi. Kaqta ninpi chaynapaqchu kana manam chaynata ruwanku. Cuando trabajo pasakunku, warmichakuna kanku medio terco. A su nombre, iglesia. A su nombre. Hinaptinqa si ninman kara, Pascual manam chay trabajoman pasakuptinqa nuqa kasukusaykichu, yo sé que maypipas purikusaqmi, maypipas purikusaqmi, callepipas, maypipas, amam controlawankichu, nitinqa ima ninman kara Pascualqa, Pascual ninman, ah, manam kay warmiqa allinchu. Manapaqmi kasawta mikur maskachakusaq. Kami joven sipas maskakunanchikpas A su nombre. A su nombre. Kanmariki. Ah, chay kananga mana chayta pensarikuspa mana muna kay hermanakuna sujetochu palabrapiqa nin sujeto. Amén. Chaymi debes niki. Chay chayllamanta problema, hermano, por pequeña cosa, mana mi hermano adulterio mandarachu kananga. Ari, chaymi yacharon wakinqa hermanos qarikunaqa yacharon chayta ruwatin imata manana qullqita qunchu ñaptin kanan Huancavelica imam kan imam rikuyrun viaje chay viajepi pasakuna warmiq qullqiyuq asa carropiqa llatanakusina richkan. Yo he visto con mi ojo, yo también trabajé, hermanos. A su nombre, iglesia. Maleantería. Pita niwaman, sano niwaman. Noqa uñaymanta puni yuyañani kay Huancayupi. Pero riqsini lluy trabajota. Chutanakustin, hasta waqarikunapis todo soltero ya. Machakunapis waykunapis solterona. Viudo. Warmipis todo solterano. Viudaña. Porque tiene trabajo, pe. Jorge kay miriki. Jorge y mamá aparo. Diabo nin, palabra nin. Timoteo mirishka 6, 9 mirishka, primer Timoteo 6 mirishka. Chay Jorge nega apasunki perdicionmanmi. Amén. Chay mi mana esposuyki unayta un tiempo malograkurunqa. Unayta minaman lluqsiramullanga mana trabajo kanqachu. Imata mikus papas, aykata mikus papas, negocio las papas, respeto a su nombre. Gloria a Dios. Chay palabra nin respetanki. Y chaynapin mana palabra riqsi. Hawa suspayki iñikunqa. Nisqanchu manachu? Iñikunqa. Dios. Vecino gana llaqta vecino. Yachkanchik Paymi hawaspa. Payqa hermana hakuchipusallaway. Mira, manam necesario predicanayki. Porque la conducta, tu testimonio, iglesia, sirve bien. Imagínate, hermano, conducta kanga, hinaptinqa ejemplo kanga, hinaptinqa manam necesario predicasqanayki ni wasi wasi rinaykipas, sino que sabia mujer kaynata valoranki qarikita, wawaykita luychawan kawsanki hawka, hinaptinqa hermanoykuna, hawanqa vecinoyki hinaspaqa, ay, este mujer es cristiana, no pues me voy, me voy, me voy, sin decir nada. A su nombre, iglesia. Gloria a Dios. A su nombre. Voy a Gloria a Dios. Chaynata watikiqa noqapas kusikusaqmi. Noqa siempre visitamos, vamos a ver. Porque estoy cargo de estos grupos. Amén. Huchatawan waykusun, ya? Debe huchatawan waykusunchik. Nin, Dios palabra. Y Colosenses capítulo 3, 18. Pablo, hermanos, carta chikara kaynata. 3, 18. Nin kaynata. Casadas, está sujeta a nuestros maridos. Matrimonio mirape Pasaqkuna kankichik qarikichikmanmi sujeto. Llapa casada warmikuna puntata chinki sipas kaspayki, joven kaspayki, amatami casarakuwaqchu karqa hinalla kawsakunaykipaqqa. Kananqa sujetona. Chay rimakuypi punta nuwaykuta niwarqa kaynata. Nam kanki casaduna, nam kananqa papel quemado. Mana noqapa ukanchu recasamiento. Ishay kanchu recasamiento. Pero kananqa aka chay entiendekunchu warmikuna. Estaciones ripun, qharipis. Chaypi casakushkanku. Hasta que van cada pakin pasarusman chayta. Llaqtanchimanta, hermanos, chayaramun kutiripukamun nispa. Mana riqsinkichu iglesiapi imasanta. Recasamiento tan ruwashkanku. Delante de Dios no hay eso. Iglesia, cuidado, mamá. Qammi kanki ejemplo llapa familiaykipaq. A su nombre. Gloria a Dios. Ejemplo, qammantan penden, hermano, wawaykikuna, qammantan penden esposoyki. Chaqay nisqan kaypi sujeton kankichik. Imaynam Señorta manchakunki, achaynam Señorta manchakunki. Imaynam Dios tayta sirvikuypas, Dios tayta manchakunki. Taytata hayarikuspa, taytawan hermanos, paymi riki ñuqanchikpa vidanchik, icha pim niwanman mana, paywanqa manam pipas atinmanchu ima ruwayta. Achka tapukuwan, pastor, pero imaynataq kay Diosninchikqa manataq qawanitaqchu. Porque la Biblia dice, Dios es el Espíritu. Y Dios ha creado cielo y tierra. Y tu vida también Dios ha creado. O cuando rimay, chaymanta rimayman, hermanos, chay muki pampas pepe digaskarani hinaptin pastor, pero imaynatataq mamaykupa wiksanpi rikuriraniku. Pi Biblia Proverbiospi nin, nuqa piluykikunata ruwarqani. Nuqa luychata ruwarani mamaykipa wiksanpi. Chayta leíste entendidos nin, ari, achay Diosta ñuqanchik servinchik. Allinpunim Dios tayta servikuyqa iglesia, manam hermano, mal kawsaytachu apamun Dios taytaqa palabranqa qaqchawanchikmi, corrigiwanchikmi, rimapayawanchikmi, aún imayna kasqaykipas taytapa palabranmi consuylawanchik. Chaymi kay palabrata kasukunki. Liy hinaspayki kikiki. Hermanoykuna, hermanaykuna, liyispaykiqa manchakunki. A su nombre, iglesia. Gloria a Libro Dios. Proverbios estaba leyisunchik 9:13. Kanan punchawllam kay palabrata uyarikuchkanchik. Quizás iglesiapiqa sí rimachkanchikmi, pero kaypi rimachkanchik detalladamente warmikunamanta. Libro Proverbios capítulo 9:13, nin kaynata. 9:13. A ver, leí, leí, campita. 9:13. La mujer insensata es, imagíneme, alborotadora. Es simple, es ignorante. Y mata mujer insensata, dice. Necia, insensata. Manachu Dios, ñawinchik llapan juaranchik. Pero kananqa ñawsa warmi hina evangelio kashkaspa hermanos se van kuypun. Maymanmi? Hermanos, kaypichalla aparachikun qullqiwan. Engañaykachikun. Cuerponta rantikun por el plata. Mira. Ciudadpiqa tukuymi pasakuchkan, chaymi nichkayki. Pero kayqa kay palabra nin, mujer insensata, hermano, significa mujer necia, no tiene, hermano, conocimiento, ñawsa hina, upa hina, ni ukichopela, upa hina, mana linlea, hinas. Chaysi wasimpi imata ruwan? Alborota nin ima ninchita quichwapi. Qayakachakun. Pelean misinwan. Wallpanwan pelea. Wawanwan pelea. Mire, hermano, manam kan kanqa chay warmichu, sino mujer prudente. A su nombre, iglesia. A su nombre. Chayna kawsananchikqa, chaymi wakin peleanku, hermano, peleanku, wawanwan hinaptinqa esposo wakinniku manchakuniku ay, peleakuchkanwan warmipa carácter ninku, ay, cansarunimi. Ay, qarikuna wakinniku kaniku, humilde, wakinpa carácter sinkakushpa wakin qarikunataqa yarik, qaripas. Pero chaytam kaymi mujer nisunki, amam kanki chayna hayakachaku, amam kanki chayna lío ruwaqchu, ima kaptinpas, wawaykichu, hermanos, imatapas ruwarunqa, icharunqa, imatapas arunita chuqarunqa, aychaykitapas allquman haraykunqa, pero sabia mujer, humíllate, explícale bonito. Ya pasó, pasó. Icharimatikichu, hayakutikichu, kutimunqa chay ruwasqa. Pero manam chayta entendinchu. Qam, qam. Allqutapas raykachinchik, ¿sí o no? Haytakunawan. Wawatapas alto makin wakin. Y he visto hasta un bici mano kay como pampapi. Wawachanarqa makiman chutan. Chutasqanpi wirpun phawar makishan. Uqa qamqani llank'apaq. Qhawaqani. Chayna mujer alborotores el mana wawapaq culpable kanchu. Pero muchos no valoran esto, hermano, por eso ya también amam chayna kankichu chayna hayakachaku chaykunaqa ignorante mana yachayniyuqmi warmikunam kaytaqa ruwan. Amén. Warmimanta rimachkani. Ayka warmila chayna kachkan wasinpi. Kachkanmi chayna. Chayna wawankunawan pagapato. Allqunkunawan misinkunawan. Rabia ruwaq. ¿Y qué cuenta vas a dar? Tú eres administrador de esta tierra. Chaymi Dios nin Génesis libropi kay halay animal, halay chakra husqaytan qankuna administrankichik. Wakintaqa wakin administrachka imaynaya, no? Rabiastin, haytastin, sikustin, animal chakunatapas. Pero chaytam cuentata mañawasun, Mateo libro nin cuentata mañasayki siervo, sierva. Imataya qam entregarunki. Chayna pasas, hermanos. Chaymi rimachkani, amam kankichu mama, kayna ignorante. Qhawarinkina qamqa, qamqa lichkanki Bibliata. Amén. Siempre pipas hallakutina niykuy, hija kaymi nichik. Mana ñuqanchikta Dios tayta qaywaranchik, kayna ignorante kananchikpaqchu. Sino Dios qaywaranchikqa ñuqanchiktaqa sabio kananchikpaqmi. Prudente kananchikpaqmi. Achaytan Dios munan mama. Palabra kachkapi nichik. Manam kaychikapichu. Huk chaytan leykus. Hina chay Proverbios capítulo 14, 1. Nin 14, 1. Escucha mi hermano. Nin. La mujer, escucha, la mujer sabia, quiere decir, edifica su casa. Las más la necia con sus manos la derriba. Destruye. Mujer sabio edifica. Edificar significa arreglar. Ima kaptin arreglar. O hay que pelear entre haycharuna hawan kana sikunakuqta. Wasin sikunachaku aychata kitanakuspa, ¿sí o no? Pero mujer sabia igual chama. Amén. Igualito antes nuestros mamá, papá, hasta me recuerdo a mí de mi mamá, hermano, no hay como sin padre he crecido. Pero esta palabra sí me ha corregido a mí. Dice Dios. Por eso sirvo a Dios hasta hoy día. Amén. Chaymi nishkayki. 7 años no deberían servir. Entonces, chaymi kaypi nin palabra. La mujer sabia edifica su casa. Qué Imachakunapas kanqa, arreglachkanqa. Espiritualmente, físicamente. Orakuychu faltachkan, orakunayki. Faltachkanchu imapas. Papay, ama esposikita rikunaychu. Mikunachu umayki faltachkanman. Qullqichu faltachkanman. Bancoman paganachu. Papá, tú eres dueño. Bendice a mi esposa más, a mi esposo. A su nombre, iglesia. Gloria a Dios. Bendice, papá, hasta bendice a mi animal, Señor, hasta que pues más te miracho. Que igual pues alinta ya miracho, Señor. Chaymi sabía para rimakuyninma. Pero qam ninki, maldicinki. A mi ñuqa nisayki, qam kanki feo, mana valinkichu. ¿Qué sientes? Animal pues chayna. Amén. Rin kachkan paypapas. Uyarikuychu manachu allqupas. Nitiki. Vengamos. Kutichapas manin. Hamuy, hamuy nitiki. Hamuy manichu. Mana rinriyoq kaspa ari hermano upata upata chiniwa. Upata chaqchawa. Lucha, hermano, animalqa Diospa qusqanqa. Wasipi kaqkunapas hermanoykuna entienden, uyarin. Pero solamente mana rimanchu espíritu de vivencia mana kanchu. Solamente espíritu de razonamiento tiene. Achay causa ñuqanchik burlakunchik llaprimanchikta. Cuidado mamá, kayta pasakutin. Sabia mujer edifica tu casa. Kaykunam debes niki. Matrimonio tanto ayudando rimananchik. A su nombre, iglesia. A su nombre, iglesia. Kachillata, harikuna banda. Ya no me va a decir, ya no la sapawan pastor mismo. Predicación también. Pastor, y los harikuna predica ya, entonces no hay una feliz kachkanipri. Amén, vamos. Hina Pedro. Primer Pedro, capítulo 3, 7. A ver, harikunata nintanata. Aleluya. Harikunata nintana. Kaytapas, ¿ah? Vosotros, varones, vosotros, maridos, igualmente, bebed con ella sabiamente. ¿Qué dice? Dando, ¿qué dice? Dando honor. ¿Qué es palabra honor? Aricona. ¿Qué es palabra honor, hermano? Y mata chay palabra honor. Respeto. Respeto, manchakuy, también igual manera. Chayay nichkan kaypi honor, sabiamente, con ella. ¿Y qué dice? A la mujer, dice, la mujer como vaso frágil, como consideras de la gracia de la vida, para que nuestra oración no se tenga estorbo. Harikuna. Vaso frágil tahina, Imátase. Vaso frágil conocemos todos, ¿sí o no? Es una vaso, frágil significa una vaso de cristal. Puede romperse. Cuando chugarte que ya kularwa, mitua, kancho huma, kancho algo para solución, hermanos. Ya no hay. Achayna a veces. Harikuni matapas más divina warmikunapa divino. Chay vaso frágil dice. Amén. Imaynanpi más vaso frágil nin ukpi rimaypi nin harikunapa waqtanninmantas nin Biblia nin llena de un varón dice costilla. causa de eso la iglesia está débil, como vaso frágil. Rápidamente puede sentir o rápidamente puede llorar. O rápidamente también puede amargar. Amén. Por eso es frágil. Entonces, honor, respeto. Manare yo soy cabeza. Cabeza lo que quiero hago, yo trabajo. ¿No? Yo soy cabeza, pero tengo que mandar él. La mujer tiene que entender, yo trabajo, tengo plata, todo. ¿No? Yo no soy saco largo, mira. ¿No? Debería con honor amar a esa otra parte. A ver, vamos a entrar ahí. Otra parte es amar con hechos. Respetar con honor es también con hechos. ¿Cómo se respeta? Trabajo no. Trabajo en casa y respetan ahí. Amén. Honor, mancha coiba. Como un vaso frágil. Si jambo chica chinche vaso frágil, ya gacho tiene que colar. Manana nunca. Sopunchaya sirusuanga, sirusuanga ruarunki, rimarunki, aspaiki, jatirunki, chay chayma, ibusayki tinaptenga, yo sé que hermano, o mamá, buena colonga, y las. Diablo imanenga. Diablo imanenga. Satanás papá y mamá me amó primero, porque la Biblia dijo, mujer era engañado por el serpiente, Señor. Que serpiente, buena cara, mamá, por causa de eso. Y no tenga palme, muchingro. Pero pidas culpable, no ganchis, mana cuidas hanchi hawa ya, mana chaynalla cuidas hanchi hawa, mana chaynalla atintis hanchi hawa, mana chaynalla, hermanos, cuidas hanchi hawa ya, mujer mamá buena caramoca, demonio nin ala ibata no, iba mamá primero buena caramor, gariki. Maipita iba buena corona. Biblia. Entonces, mana para requerir la decisión, sino para decidir que no mancha coiwa por escape que ofrecí por Chayna hachtasqayki hawa pasakunqa callita o mayta purikunqa hatisqayki o maqasqayki hawa hinaptin purikunqa callikunapi huk resentido de mucho aroma. Mira, hija, este es más bonito. Por eso dijo pues, a Eva, Señor, este comerás y vas a tener más sabiduría. Por su nivel puede destruir. Destruir donde haga chate una panita, mañana te vas a seguir a ti que chaculaita. Mana a ti que chaculaita, hermano. Y mañana manculay porque es vaso frágil. Wagainapas ya. O mamman demonios pagan. Mano adelante. Ten mucho cuidado, a su nombre, iglesia. A su nombre. Mana caiga mucho harina. Efesios capítulo 5, 28. Chaychayapi, Efesios capítulo. Palabra de hermanos duro, hay etapas. Y me hace la cuida ni a ver, chaypi, manini. 5 o 33, si puedes leerlo, para que entiendas mucho más. 28, anime, a ver, sigue, hasta 33 van a leer, pero ya 28 leer. Dice, así también los maridos deben amar a sus mujeres como a sí mismo cuerpo. El que ama a su mujer, a sí mismo, sí ama. A ver, estamos ahí. Mira, mira a mi papá. Y manispa primer día, mandar a esposa que que prima pera. Miren, bonitas palabras. Esa palabra está hablando ahora. Mami, dicho. Pitaq ninman kara? Chata nitiki imanisana kara? Placa nistiki imañuaya kara? Chay hora. Algo sentiría, Señor. Pero todos decían mami. Amén, ¿sí o no? Palabra bonito. Este amor debe continuar, por eso la Biblia dice, usted se amas hasta último, como a ti mismo, como tu cuerpo te estás amando. Ese es nuestro deber, varones. A su nombre. Gloria a Dios. ¿Y cuántos cristianos esto no cumplen? ¿Y cuántos cristianos no cumplen también? Ahí por eso dentro del cristiano pasa esto. Chaymi hermanos, iglesia kunapi. Warmilla iglesiapi. Qhariqa maypis. O sea, qharilla iglesia waqallasqa, warmiqa maypis. Hinaspa imapaqcha casarakurani qhariwan. Imapaqcha warmiwan casarakurani. Hermano, chaynaykipaq ama mejor casarakuwachu mejor Dios te niega, kutichikuayna, Señor, yo no conozco, es que no quiero ser el mundo inmundo. Porque este mundo, hermano, kay vida pasasqanchikta, ñuqanchik mínimo tiempo, 80 años kawsankichik, o 90, 100 años kamari, hermano, más la kawsanash kanan tiempo. Chay, chayllapi, chay, vidanchik tukurunqa. Amén. Mana más achka kawsas, icha pim niwanman pasasami, 150 ni. Nadie. Chay a veces kanan tiempo, mana chay wañukuq hina runa, asu hacha problema, ayta cinco peleo, ay ociosa, wana, kayna, runa rimakuchina, llanka ya, kayta ruway, wa, carro delante na, chakra delante na, ay, mana mikuswan gas, wakinman gas kunawan wañuchkanpas. Mikukuychik ya, a su nombre. Purikamuychik ya. Eso es pues, matrimonio. ¿No? Kana mana mikusqaku ninanta tal. Hermana, puñuysan mamanchikpis. Mamá, claro. Sasa ma puñuy, chaymi chamu versículo ni puñuy, puñuyqa apamun sasachakuyta. Unquyta. Cuerpo mal. Papanchikta mañakuy. Manam debería ser tu taytanchik mamá. Ma. Deberá ser mejorada. Suti awaychallam, imaynam huk planta yaku patampi. Está bien kanmi carguyki, kanchik ima carguyaykipas, pero manam deberaschu. Karu karulla, imayna machay. Plantata yakupa patachampi qawankichu. Verde, verde, produce tukuy tiempo. A chayna verdaderamente sirve cristiano. Amén. Chagayanin qharikunata, chaynatam kuyanki, nakayata kuyaspaykiqa, kikiykipa cuerpoykita hinam kuyachkanki. Último versículo, kayatam tukusa. Colosenses capítulo 3, 19, chay chayllapi. Qharikunata ima ninmi? Honor. 3:19. Nin, maridos, amad a nuestras mujeres. No seas áspero con ellas. Wawaya chunko waya kaptinta millakurtiki. Unquruptinta millakurtiki. No seas áspero. Chaynachu manachu? ¿No? Pichqa wawayuq mana atinqachu umanta llaqchakuyta hinaptinqa, tú no vales nada. Trabajo que, ¿no? Como trabajas en... Entonces, ese sucede, iglesia. Chaypaqa manam casarakuwaqchu. ¿Sí? Si no hay, la Biblia dice, a mí no, no seas áspero con ella. Si usted va a hacer esta palabra, si no cumple, mañana más tarde en el juicio final, serás juzgado. Hoy es la palabra está sembrada, esta tierra un día va a hablar, va a ser testigo. Manam pastor Juancho, sino esta tierra te va a condenar. Amén. Chaynashka nini tapukuwan Niwanku, pastor, pero manam rimanqachu, rimanqa palabra nin, rimanqa wayta, rimanqa allpa, rimanqa animal, llapa chayarmi rimanqa, haykam rururuqasqanta, haykam frutukusqanta, rimanqa lluycha, ñuqallanchikmi culpable kachkan. Chaymi achka cristiano kayta leychitinin. Ay, Dios mío, ñuqam kani suwa, ñuqam kani chakrayta kamini, ñuqam kani animalniyta maldicini. Pero animalkunaqa ninqa, ñuqaqa qurqanim. Pero imataya Mateo libro nisqanman hina, Leo 25 manta anayman leyinkichik, chaypi nichkan. Cuentata mañasaykichik lluychata. Aleluya. Chaymi a veces, hermanos, llakikuymi kaykunata almistakunkichik papay allinta. Quychaykichik kanqa imachaykichik almistakuychik kuskaykichikpana, porque ustedes son uno solo carne. Amén. Uno solo carne. Uno solo pensamiento. Esposaykichu wallanqa, qamchu wallanki, anti, mami kayta ruwakursunchik kayta ruwasunchik. Mami chayno kawsaniku kanankama. Chaymi nishayki, papá, mamá, nillapi kawsakuspaykiqa, hawkam kawsakunki, bendicionniki kanqa. Pero si qam maldicionta ruwanki, Dios punim qhawamuchkan. Y chayqa kitarusunki bendicionnikita. Chaynam kasqa, hermano. Ñuqam punchu, hermanos, entendini kaykunata. Llankallanku maqarikuna, hermanos, casi tuku bolsillo minana. Tarinku manukuna qullqita, pero mana allin hawka kawsasqankurayku mal bendicionata ruwakullanku. Qullqita tarinku por capricho payri mikurullan, invitarullan, tomarullan, chayllapa qullqi. Ama chay pasanqachu. A su nombre, iglesia. Gloria a A Dios. su nombre. Gloria a Dios. Chay Gloria a chay Dios. palabra, mamá. Chay